បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះដោយសារខ្ញុំតនេខ្ញុំបង្កើតមេរៀនទី7ឲ្យពួកយើងថែមទៀតឆ្លៀតពីការងារខ្ញុំនឹងមកជួយការងាររបស់ប្រពន្ធខ្ញុំទេបាទនេះគឺជាការងាររបស់ប្រពន្ធខ្ញុំហើយក្នុងនេះដែរខ្ញុំសូមជូនមេរៀនទី17ដល់អ្នកទាំងអស់គ្នា Little Red Riding Hood បាទមេរៀនទី17យើងសិក្សាអំពី Little Red Riding Hood នេះជាឈ្មោះគេទេណាយើងឃើញយើងមានឈ្មោះគេទេឈ្មោះក្មេងស្រីម្នាក់ដែលគេដាក់ឈ្មោះឲ្យណាថាជាមួកហ៊ូតនេះគឺជាមួកដែលពាក់ក្របពីលើក្បាលរហូតដល់កក្របពីលើក្បាលលើកហ្នឹងគេហៅថាហ៊ូតដែរអញ្ចឹងប្រភេទមួកអាចថាជាមួកអាចជាកណាត់ដែលគេប្រើសម្រាប់ក្របក្បាលឲ្យចិត្តរហូតដល់កដល់អីហ្នឹងឧទាហរណ៍ដូចជាអាវមួយចុះឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍អាវមួយអាវដែលមានមុខពីក្រោយមានមុខជាប់កអាវហ្នឹងលើពាក់ហ្នឹងអាមុខដែលជាប់កអាវហ្នឹងគេហៅថា hood អូខេ riding គឺពាក់សម្រាប់ពាក់ពណ៌ក្រហមតូចស្អាតចឹងទៅយើងអាចថាសម្ដៅទៅលើក្មេងស្រីដែលពាក់មុខឬក៏ពាក់កណាត់ក្របក្បាលហ្នឹងឯងពណ៌តូចពណ៌ក្រហមទៅអូខេ Now look at 17A Little Red Riding Hood Stay on the path Yeah, stay on the path មានន័យថាកុំឲ្យដើរខុសផ្លូវដើរឲ្យត្រង់ផ្លូវកុំឲ្យចាក់ចេញពីផ្លូវកុំឲ្យងាកចេញពីផ្លូវមានន័យដើរឲ្យត្រង់ផ្លូវដើរតាមផ្លូវឲ្យត្រូវបង So now look at number 1 crossword puzzle ចឹងយើងសិក្សាពីការបំពេញពាក្យនេះនិយាយពីហ្គេមដែលគេប្រើប្រាស់សម្រាប់បំពេញពាក្យទៅតាមកន្លោននីមួយៗ So look at number 1ចឹងលេខ1គឺ down Number 1 down, number 2 down, number 7 down, number 4 down, and number 6 down as well. ចឹងយើងមានពីលើចុះក្រោមនិងកតឹង So you can see a cross. A cross mean number 5, mean number mean number 7 the same, and also a cross number 3, number 5, number 7. Okay. And also number 8 as well អញ្ចឹងយើងមើលពាក្យដែលយើងត្រូវយកទៅបំពេញនេះមានពាក្យ hood បាទដែលយើងប្រែថាកណាត់ក្របក្បាលឬក៏ជាមួកប្រភេទមួកដែលក្របក្បាលពីលើក្បាលដល់កពេញទាំងអស់ហ្នឹងគេហៅថា hood velvet នេះគឺជាប្រភេទកណាត់មួយយ៉ាងដែលគេធ្វើពីកបាសធ្វើពីសរសៃសូត្រធ្វើអីហ្នឹងគេហៅថា velvet ហើយខ្លះគេប្រែថាកណាត់កម្មញីអីចឹងទៅpath yes path នេះយើងប្រែថាផ្លូវចូលផ្លូវដើរផ្លូវអីហ្នឹង path and manners យើងសំដៅទៅលើអាកប្បកិរិយាចរិតក្រឹត្យពា a while នេះមួយសន្ទុះមួយផ្លែតចឹងទៅ hold me for a while អូខេអោបខ្ញុំអោបអីចឹងទៅមកបន្តិចមកផ្លែតចឹងទៅ wicked wick នេះគឺយើងប្រែថាដែលមនុស្សដែលអាក្រក់ដែលធ្វើអំពើអាក្រក់ដែលមិនល្អយើងជាមនុស្សដែលមានចរិតអាក្រក់មុខពីខូចមនុស្សខូចមនុស្សអាក្រក់អីហ្នឹងឧទាហរណ៍ដូចជាពួកមេធ្មប់មេទៅជាពាក្យគេហៅ wick ហ្នឹងដែរអាចថាជា wick ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើមនុស្សដែលអាក្រក់ឬក៏អ្វីដែលអាក្រក់ bouquet នេះគឺសំដៅទៅលើYes, bouquet នេះគឺសំដៅទៅលើកម្រងផ្កា and wig នេះគឺសំដៅទៅលើខ្សោយដែលយើងប្រែថាខ្សោយគ្មានកម្លាំងកំហែងនេះគឺ wig promise នេះយើងប្រែថាសន្យាបាទជាការសន្យា Look at the word cross យ៉ាងយើងមើលពីលើចុះក្រោមមានលេខ3នេះno across បាទសំទោសណាតតឹងនេះតារាងដែលតតឹងឬក៏បដោយនេះគេមាន across មានលេខ3នេះគេដាក់ថា polite ways of treating other people and behaving in public នេះគឺជាវិធីឬក៏ជារបៀបបង្ហាញនៅភាពសុភាពរាបសារក្នុងការយកចិត្តទុកដាក់ទៅដល់នរណាម្នាក់ហើយនឹងការបង្ហាញកប្បកិរិយានៅទីសាធារណៈជាដើមបាទពាក្យនោះគេហៅថានេះផ្ដើមដោយអក្សរ M មិនអញ្ចឹងទេផ្ដើមដោយអក្សរ M គឺ man
manner mene. Okay, chẳng manner mà. Okay, man double n mene. Okay, e and okay, can be plural and as chẳng manner. Part of piece of clothing which can be pulled up to cover the top of the and the back of the head เนี่ยคือถ้าជាប្រភេទកណាត់ឬក៏ផ្នែកឬក៏ចំណែកនៃដុំកណាត់ឬក៏ផ្នែកមកផ្ទាំងឬយ៉ាងមកដែលគេប្រើវាឬគេអាចប្រើទាញវាយកមកគ្របពីលើនេះពីលើក្បាលឬក៏ខាងក្រោយក្បាលគ្របក្បាលគ្របអីនេះចឹងអាហ្នឹងគឺគេfile ចឹង file number 5មានតែ4អក្សរទេចាំមើលពាក្យណាដែលមាន4អក្សរខាងលើនេះហើយគឺមានន័យថាគឺជាកណាត់ដែលគេគ្របក្បាលគ្របបីដែលខ្ញុំបាននិយាយមិញហ្នឹងចឹងវាគឺគេ A okay O and hood right okay ឥឡូវយើងមើលបន្តទៀត number 7 when you say that you will certainly do something នៅពេលដែលអ្នកនិយាយថាអ្នកនឹងធ្វើអ្វីមួយឲ្យពិតប្រាកដអ្នកនឹងធ្វើអ្វីមួយឲ្យពិតប្រាកដអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងនិយាយថាអញ្ចឹងមានន័យថាយើងនឹងនិយាយគេ number 7 1 2 3 4 5 6 7 number 7គឺគេសន្យាមែនទេនឹងធ្វើអីមួយឲ្យគេនោះអញ្ចឹងយើងដាក់ថាសន្យាអូខេ pro m ត្រូវអត់ទេមើល m នេះ I នេះទៀតអានេះ S អានេះ E right promise មានន័យថាការសន្យាឥឡូវអស់ហើយជួដេកទេ 7 okay number 8 a cloth usually woven from silk or cotton with a thick soft surface គឺកណាត់ដែលជាធម្មតាត្រូវបានគេ woven នេះគឺបានគេត្បាញឡើងដែលគេចាក់វាឡើងដោយមកពីសរសៃសូត្រឬក៏ cotton ឬក៏កប្បាសដែលវាមានសភាពផ្ទៃខាងលើរបស់វានឹងទន់ក្រាស់លោទន់ល្មើយហើយក្រាស់ហ្នឹងទៅអញ្ចឹងវាគឺជាគេ velvet នេះគឺ velvet អូខេអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺគេកណាត់កម្មញ្ញៃខ្លះប្រើតែកណាត់កម្មញ្ញៃយើងតែម្ដងទៅក៏បានដែរវាមិនទៅថ្មីទេ Okay so now across ឥឡូវ across នេះយើងបានបំពេញវាអស់ហើយ we have completed it all and now look at the down ឥឡូវយើងមើលក្រោមវិញ morally wrong and bad for you but it is an attractive way អានេះគេថាម៉េចវាជារឿងរ៉ាវដែលអាក្រក់តែវាខុសសិលធម៌ទៅហើយសម្រាប់តែឯងប៉ុន្តែវាតាមរបៀបប៉ុន្តែវាធ្វើតាមរបៀបវិធីដែលគួរឲ្យតាក់ទាញទៅវិញហ្នឹងគឺគេ down number 1 okay look at number 1មាន W ហើយចឹងមានអី I C K E right wicked you know wicked okay and look at number 2 a group of flowers arranged to be given as a gift okay ចឹងវាអីគេដើមដល់អក្សរ B មកផ្កាមួយបាច់ផ្កាដែលឯងយកមកប្រើជាមួយគ្នានឹងដើម្បីអីគេអូខេចឹងវាអីដាក់មកចឹង bouquet ណា no bouquet ណា okay and Q មក and U មក and T ទៅ and how about the last one ចុះចុងក្រោយ for a short period of time for a short period of time គឺ a while មែនទេ number 4 a while okay sorry L and the last letter is E អក្សរចុងក្រោយគឺ E ចុះចុងក្រោយ a route or trail between one place and another ផ្លូវឬក៏ស្នាមផ្លូវដែលគេដើរ between ពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយទៀតហ្នឹងគឺជាផ្លូវមែនទេឬក៏ជាអី the route a route is in the road so number 7 okay number 7 is what is number 7 okay past I don't know មកលេខទៀតអត់ទេមានតែប៉ុណ្្នឹងទេណា and how about number 6 oh number 6 គេដាក់ not strong okay number 6 not strong បើវា not strong វាមិនខ្លាំងវាខ្សោយ okay so this is weak
That's all. Chúng ta mà mình rồi đó hỏi thì tôiនឹង crossword puzzle ដែលយើងការលបាយពេញពាក្យអស់នេះ Okay យើងបានវាយើងមានន័យថាម៉េច a polite ways of treating other people and behaving in public អាហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើ manners part of piece of clothing which can be pulled up to cover the top and back of the head ចឹងគឺជាសំដៅទៅលើកណាត់មកដុំមកយើងទៅឬកណាត់មកផ្ទះឯដែលគេក្របទាញក្របក្បាលក្របក្រោយក្បាលឬក៏នេះខាងក្រោយក្បាលជឿហ្នឹងក្រោយ Okay number 7 when you say that you will to tell they do something នៅពេលដែលយើងនិយាយថា you will អ្នក Okay អ្នកនឹងធ្វើរឿងរ៉ាវមួយឬក៏រឿងអ្វីមួយឲ្យពិតប្រាកដនោះគឺយើងបង្ហាញអំពីការដល់ជាកិច្ចជាការសន្យារបស់យើងខ្ញុំនឹងសន្យានឹងធ្វើនេះធ្វើនោះអាហ្នឹងគឺបង្ហាញអំពីឆន្ទៈគោលបំណងដែលយើងនឹងធ្វើអ្វីមួយវាអាចជាការសន្យានឹងហើយ Look at number 7 the clothes usually woven from silk or cotton which is thick soft surface នេះសំដៅទៅលើកណាត់មកផ្ទាំងឬកណាត់មកអីមកដុំដែលគេwovenដែលគេបាក់វាឬក៏គេចាក់វាឬក៏គេត្បាញវាពីសូត្រឬក៏ពីកប្បាស and down morally wrong and bad for you but in an attractive way okay នឹងនិយាយគេ weak មែនទេ weak សំដៅទៅលើអ្វីដែលវាខុសក្នុងសិលធម៌វាអាក្រក់វាមិនល្អសម្រាប់យើងទេប៉ុន្តែវាតាមវិធីតាមរបៀបណាមួយដែលតាក់ទាញយើងអីចឹងទៅ and number 2 a group of flowers arranged to be given as a gift នេះគឺផ្កាជាច្រើនដែលយើងយកមករៀបចំដើម្បីឲ្យទៅនរណាម្នាក់ជា gift អីចឹងទៅ Okay for short period of time flat ឬក៏រយៈពេលខ្លីយើងហៅថា a while not strong weak opposite weak okay and also a route or trail between one place to and another នេះគឺគ្នា so you can see here នេះរូបភាពនេះhút ហ្នឹងគឺសំដៅលើ red នេះពណ៌ក្រហមដែលគេក្របក្បាលក្របថ្ងាសក្របក្រោយក្បាលទាំងអស់ហ្នឹងមកក្រោយហ្នឹងគឺជួនកាលមិនបាច់ចាំមានដល់ក្រោយនេះតែតំនេះក៏បានដែរគេហៅ hút ហ្នឹងឯង So listen to the story. Why does Little Red Riding Hood's mother want her to stay on the path? ចឹងឥឡូវយើងស្ដាប់រឿងទាំងអស់គ្នាថាហេតុអីបានជាម្ដាយរបស់ Little Red Riding Hood នេះក្មេងស្រីម្នាក់ដែលគេដាក់ឈ្មោះឲ្យថា Little Red Riding Hood ហ្នឹងចង់ឲ្យនាងចង់ឲ្យកូនគាត់ហ្នឹងដើរឲ្យត្រូវផ្លូវដើរឲ្យតាមផ្លូវកុំឲ្យខុសផ្លូវ And which word do you hear? នេះគឺយើងសិក្សាម្ដងទៀត Okay, now we are going to talk about the listening and the listening of the story. ឥឡូវយើងស្ដាប់រឿងទាំងអស់គ្នា Okay មកបាច់ស្ដាប់យើងអានទាំងអស់គ្នាតែម្ដងទៅគ្រូគ្មានតបស្ដាប់របស់យើងទេ We now look at unit 17 tab script 6.17.1 So narrator ហ្នឹងគឺសំដៅលើអ្នកនិទានរឿងអ្នកអីហ្នឹងណានៅរឿងរ៉ាវវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងកាលណានិយាយពី narrator ហ្នឹងគឺនិយាយពីរឿងរ៉ាវដែលកើតឡើងពីអតីតកាល Once upon a time there was a sweet little girl Once upon a time នេះយើងប្រែថា once upon យើងអានថា once upon You see that once upon a time You get it Once upon a time កាលពីព្រេងនាយអានឹងសុទ្ធតែជារឿងដែលវាជា fairy tale ជារឿងដែលបែបកុមាររឿងអីចឹងណារឿងវាជារឿងសិលសាស្ត្ររឿងអីដែលវាជាអភូតហេតុឬក៏វាជា superstition ជាអបិយជំនឿជាអីណា There was a sweet little girl មានក្មេងស្រីម្នាក់ដ៏គួរឲ្យស្រឡាញ់ក្មេងស្រីតូចម្នាក់ដែលគួរឲ្យស្រឡាញ់ខ្លាំងណាស់ sweet ណា Everyone who saw her like her គ្រប់គ្នាឲ្យតែឃើញនេះគឺស្រឡាញ់នាងចូលចិត្តនាង But most of all her grandmother who did not know what to give the child next But most of all her grandmother who did not know what to give the child next Yes ប៉ុន្តែ most of all her grandmother What's mean most of all her grandmother យាយម្ដាយយាយទាំងអស់សុទ្ធតែទាំងអស់របស់នាងមិនដឹងថាត្រូវមិនដឹងថានឹងត្រូវដល់អ្វីទៅឲ្យអ្វីដល់គាត់ដល់ក្មេងស្រីនឹងនៅពេលក្រោយឬក៏បន្តទៀតទេ
Once a matter as a hood of rat's velvet mà mình lực nào nú mình một đòn nú có ban phơi hút nè phơi cái nát crop rồi có cái nát đại crop sầmรับcrop ba bật crop ba crop nữa po vì cái nát cam mình nhảy po cái hòm. The little girl loved the hood so much that she had borne nothing else in receiving it. Chap bị pe nâng màu á, chap bị pe gì nên còn phơi hút nâng phơi cái nát crop ba crop ấy ao mà nâng chap bị pe nâng máu mình xây nâng sờ lạnh cái nát nâng Tầm lanh cái nát nó gọi tầm lanh mũ sầmรับกรอบบ้านนั่งมันเต้นขนาดสำหรับกรอบบ้านนั่งมันเต้นแต่เนียงมีนแปะไอ้เต้กราวแต่ปีแปะหมูนั่งกราวปีแปะขนาดยังไงกรอบบ้านยังไง Since that time people had called her Little Red Riding Hood ให้จับตั้งปีเปนิวโมมนุษย์กับบ้านมนุษย์มันนี่หรือก็ประชาชนขนมภูมิขนมไอ้กันได้รู้เรานุ่งกับบ้านเฮาเนียงแท้ Little Red Riding Hood เมียนในแท้ตำนานจะเลยขนาดครบกบาลสำหรับแปะนั่นเองแต่มีโปรกระหอมตูดโอเคในสำนักเลยมันดูให้คือชั่วสำนักเลยชั่วนิ่งนั่นดองจังกันนะกินยี่ทา Little Red Riding Hood คือสำนักเมนสไล One day having heard that her grandmother had taken ill Little Red Riding Hood's mother called to her One day having heard that her grandmother had taken ill ngay mũi người pe là ban tự tu đầm nâng tha heo hợt nhé lại nói mà prai thảm miến này hay còn mình hay có phục miến này đấy dùng prai bị pass chỉ pass tới chỉ thì cả bàn đằng bàn tự tu đầm nâng bàn đằng tha gì rồi bỏ miếng miên chủng ngữ Little Red Riding Hood's mother mà tai rồi bỏ Little Red Riding Hood những ấy and hào niên máu hay còn chị thằng này Come Little Red Riding Hood wow mà này máu Little Red Riding Hood Here is a piece of cake and a small pot of butter anh ấy cứ chia nôm mặt đông hai nơi cái nè miền pot miền năng rồi còn ai thật năng bờ tụi mùi miền núng miền bờ giờ ta ai mà dây ai tao Take them to your grandmother She is sick and weak, but she aims to her side, and they will do her well. They will do her well. They need you to know how you get. They need you to know how a piece of cake nè. Yeah, piece of cake and a small pot of butter. Yeah, đó nghe. Đây nó cái chùm know a piece nữa, meaning là miền Tây anh nung nâng hay bờ nâng ấy nâng phơi ao gì rồi bỏ ai này hơi nó cứ sầm đầu từ lớn grandmother này ai nâng phơi ao gì rồi bỏ con ấy chia sẻ bài với nhà về đấy phải là chia sẻ bài miền số của people all winter Mind your manners and give her my greetings Mind your manners anh ấy bậc căn chỉ rất cực bia là allภาษา là cốt and give her my greetings hay su sắp tục oi mà đai phong phải chẳng tới hay vừa bà đệ sinh tha cái việc su sắp tục rồi cái xóa cúng mà đai cho mùi cọt phong chứ mà đam su tập tục chứng đó dường gì su đắp đam su tập tục chứng đó behave yourself on the way ní raประหยัดประหยัดประกันการกิจการตัวไอ้เนี่ย time flow do not leave the path ห้ามดาวเจนปี flow or you might fall down and break the pot หรือก็คนไอ้เนี่ยบางทีจะได้จริงเปล่าด้วยคนไอ้อาจนึงดูลให้นึงធ្វើឲ្យឆ្នាំងនឹងវាបែក and then there will be nothing for your sick grandmother អញ្ចឹងបើសិនជាដើរខុសផ្លូវ she will fall down she might fall down and break the pot and there will be nothing ប្រែថានឹងគ្មានអ្វីទាល់តែសោះYeah, there will be nothing. នឹងគ្មានអ្វីទាល់តែសោះ for your sick grandmother. នឹងអត់មានអីឲ្យមកឯងមកយាយឯងញ៉ាំទេឲ្យយាយដែលកំពុងឈឺឯងញ៉ាំទេ Little Red Riding Hood promised she would obey what her mother had told her and set off on her journey. តែនេះវាមានពាក្យ set off and journey. We are on journey. Little Riding Hood នឹងឯង promise យើងបានរៀនដើម្បីហើយ promise
will certainly do something នឹងធ្វើអ្វីមួយពិតប្រាកដអូបានសន្យា she would obey sorry obey នេះយើងប្រែមកថាobey នឹងគឺប្រែមកថាស្ដាប់បង្គាប់នាងស្ដាប់បង្គាប់នៅអ្វីដែលម្ដាយរបស់នាង what her mother had told her អ្វីដែលម្ដាយរបស់នាងបានប្រាប់នាង and set off on her journey ហើយក៏បានចេញដំណើរទៅ or set off on her journey ប្រែចេញដំណើរតែម្ដង set off ប្រែចេញដំណើរធ្វើដំណើរទៅតែម្ដង clear នឹងប្រែតែចឹងទាំងអស់ទៅ set off on her journey but Granny lived out in the forest half an hour walk from the village ប៉ុន្តែ Granny គឺ grandmother does Granny mean grandmother យាយប៉ុន្តែយាយនឹងគាត់រស់នៅក្នុងព្រៃ half an hour walk ដើរវិញគឺដើរប្រហែល half an hour half ពាក់កណ្ដាល half an hour មានកន្លះម៉ោង from the village ពីភូមិទៅ while little Red Riding Hood was walking in the forest she met a wolf ខណៈពេលដែល little Red Riding Hood នឹងកំពុងតែដើរនៅក្នុងព្រៃ she met a wolf នាងបានជួបឆ្កែចចកមួយ but she did not know what a wicked animal he was អូខេប៉ុន្តែគាត់អត់ដឹងថាឆ្កែឬក៏សត្វដែលអាក្រក់ឬក៏សត្វដែលវាកាចសាហាវហ្នឹងជាស្អីទេសត្វអីទេ but she did not know what a wicked animal he was and was not afraid of him ដូច្នេះហើយនាងអត់ខ្លាចសត្វហ្នឹងទេអត់ខ្លាចសត្វហ្នឹងទេ Good day to you Little Red Riding Hood said the wolf និយាយថាម៉េច Oh good day to you Little Red Riding Hood សួស្ដី Little Red Riding Hood and then thank you wolf she said នាងបាននិយាយថាអូអរគុណណាស់កែចក Where are you going? You say, where are you going so early, Little Red Riding Hood? He asked her. Cái chó của Su này là ấy công thuần nào tới nào từng phần lầm. Okay? Nhớ còn gì thầm To my grandmother's house, she had replied. Nếu mà lại tỏ thẳng từ dây nhông. And then got cái Su thiệt. He asked her what she was carrying in her basket. He asked her, chẳng có Su nên là anh cái bông can ấy nó không có trọ. To this, she replied, đòi sầm nu cái Su chẳng nên cái slide thì mày to this, đi nó cứ nghĩa sầm nào lựa nè. Nè. Vậy để có Su nè. Chẳng cả đi nó cứ sầm nu năng. Chẳng mà slide top mà sầm nu nữa, slide top là sầm nu thành nên cái bông can ấy đấy. Nhưng slide thì mày Grandmother is sick and weak, and I am taking her some cake and butter. We baked yesterday, and they should give her strength. Strength ấy cứ vì đôi strong nhưng còn là mùi strength vì chỉ cầm lắng chỉ là niêm hay strong vì chỉ còn là niêm khăng rồi miền cầm lắng ấy ra thôi miền cầm lắng bình thường. Dì có thứ có sao thì nhóm do nôm hay bờ class ở quạt dương bạn đột vía cà phê mà sờ bánh nôm nước bạn đột thì bạn đột nôm cà phê mà sờ bánh hơi vụ vía đầy đến tiết thái mini thà cake and butter nứng should give her strength nên vừa quát miên cầm lăng cầm hay làm vậy. Then the voice asked Little Red Riding Hood, just where does your grandmother live? Chẳng cái gì chỗ nó cứ xua thế, Little Red Riding Hood à? Chị ai nói nè? Where does your grandmother live? Her house is a good quarter for an hour from here in the forest, under the three large trees. There's a row of bushes there. You must know the place, said Little Red Riding Hood. Chẳng Little Red Riding Hood nó có slide ta, bé là bao quát cứ
នេះ quarter នេះដើរហើយជា25នាទី25នាទីពីនេះទៅក្នុងព្រៃពីក្នុងព្រៃហ្នឹងទៅតែគាត់ទៅក្រោមដើមឈើធំ3ដើម under 3 large trees there's a rows of bushes there ហើយមាននៅទីនោះមានដើមឈើ3ជួរ you must know the place ចឹងកាយចុះឯងគាត់ជាដឹងកន្លែងហ្នឹងហើយ The wolf thought to himself this nice young girl is a delicious mouthful she will taste better than the old woman but you must trick her cleverly so that you can catch both ថាម៉េចកែចុះហ្នឹងក៏បានគិតខ្លួនឯងដែរក្មេងស្រីនេះជាក្មេងស្រីនោះក្មេងខ្ចីគឺដាក់មួយម៉ាត់ឆ្ងាញ់ហ្មង is a delicious mouthful ពេញមួយមាត់ឆ្ងាញ់ពេញមួយមាត់ហ្មងshe will taste better than នាងច្បាស់ជាមានរសជាតិឆ្ងាញ់ជាងយាយចាស់ហ្នឹងអើយប៉ុន្តែឯងត្រូវតែនិយាយទៅកាន់ខ្លួនឯងណាប៉ុន្តែឯងត្រូវតែលេងល្បិចឬក៏ធ្វើតាក់ឬក៏លេងល្បិចឲ្យឆ្លាតដាក់នាង so that you can catch both ដូច្នេះហើយឯងនឹងស៊ីបានទាំងពីរចាប់បានទាំងពីរទាំងយាយចាស់និងក្មេងហ្នឹង He walked a while by Little Red Riding Hood's side. Then he said, Little Red Riding. គាត់ដើរ walk a while នេះដើរមកសន្ទុះដើរមកសន្ទុះជាមួយនឹងដើរជាមួយនឹង Little Riding Hood មកផ្លែតមកសន្ទុះទៅហើយគាត់ក៏និយាយថា Little Red Riding Hood, haven't you seen the beautiful flowers that are blossoming in the forest? Why don't you go and take a look? And I don't believe you can hear how beautiful the birds are singing. You are walking along as though you were on your way to school in the village. It is very beautiful in the forest. Okay. ចឹងក៏នេះដែរចឹងគាត់ដើម្បីធ្វើបាច់ដាក់ស្រីតូចក្មេងតូចហ្នឹងគាត់និយាយថាម៉េចគាត់និយាយថា Little Riding Hood តើឯងមិនបានឃើញផ្កាដ៏ស្រស់ស្អាតដែលកំពុងតែរីកនៅក្នុងព្រៃដែរទេនេះ blossoming ហ្នឹងគឺផ្កាកំពុងតែរីក blossoming why don't you go and take a look មិនបានបន្តមើលបន្តិចទៅ and I don't believe you can hear how beautiful the birds are singing ហើយខ្ញុំមិនជឿអ្នកឯងថាអាចបានស្ដាប់ឮថាតើបាសាបាសីនឹងវាច្រៀងរាំសប្បាយយ៉ាងណាដល់រស់យ៉ាងណានោះទេ You are walking along and as though you were on your way to school in the village គាត់ដើរតាមហ្នឹងទៅ You are walking along នេះឯងដើរតាមនឹងកំពុងដើរតាមនឹងដូចជា as though នេះដូចជាឯងដើរទៅសាលាតាមផ្លូវទៅសាលាទៅណានៅក្នុងភូមិអញ្ចឹង It is very beautiful in the forest វាស្អាតណាស់នៅក្នុងព្រៃហ្នឹង Little Red Riding Hood opened her eyes and could see the sunlight and was coming through the trees and how the ground was covered with beautiful flowers and she thought Little Red Riding Hood ហ្នឹងក៏បើកភ្នែករបស់នាងឲ្យបានឃើញព្រះអាទិត្យកំពុងព្រះអាទិត្យ was coming through នេះវាចាំងឬក៏វាភ្លឺវាចាំងឆ្លុះមកតាមដើមឈើ and how the ground was covered with beautiful flower ហើយឃើញដីនៅខាងក្រោមដើមឈើហ្នឹងវាគ្របដណ្ដប់ឬក៏វាពោពេញទៅដោយផ្កាដ៏ស្រស់ស្អាត She thought នាងបានគិតថា If I take a bouquet to grandmother she will be very pleased ប្រសិនបើខ្ញុំយកផ្កាមកបាច់ជូនយាយនឹងសប្បាយចិត្ត Okay Anyway it is still early យ៉ាងណាក៏ដោយវានៅព្រលឹមឡើយទេនៅព្រលឹមចេះ and I'll be home on time ហើយខ្ញុំនឹងទៅដល់ផ្ទះទាន់ពេលទេ and she ran off into the forest looking for flowers នាងរត់ទៅក្នុងព្រៃចូលក្នុងព្រៃទៅមើលផ្កា when she had picked one ពេលដែលក្មេងស្រីនេះបេះផ្កាមកតងមក she thought that she could see the more beautiful flowers a little way off ហើយនាងបានឃើញអាផ្កាស្អាតថែមទៀតឆ្ងាយពីផ្លូវនឹងទៀត a little way off វាឆ្លៀតចេញពីផ្លូវនឹងតិចទៀត
Then she would run. Benuning run would run rut for that one. Rutro after Matonang all the while she was going further and further into the forest. All the while, mà tu nó có mà đẹp về mà play nữa mà tu nữa. And she was going further. Tâu ngay, tâu can tâu. Yeah, she was going further and further. Can tâu into the forest. Tâu không pray. But the wolves ran straight to the grandmother's house and knocked on the door. Who's there? Nè, mình tay cái cho quýnh bị rút xong đau trăng từ tia gì được bỏ về từ tia gì mà gì cái bỏ gì cha năng and knock on the door hay cụ thủy tóc okay sắp tham biên như thế who's there no who's there na cái nó hai cái chọn từ ok lâu dương từ lập mà mơ mê riêng dương quýnh trong thằng mê riêng bỏ dương okay. So now look at it. Listen to the story. Why does Little Red Riding Hood's mother want her to stay on the path? Hãy bạn chị mà nói trong đào copy flow. Chúng ta sầm khăn mà nói đào copy flow tại sao tại gì đó vậy? Tại sao tại cái she might fall down and break the pot. The pot again. Pot for the butter. The basket. Which word do you hear? Listen again and choose the correct words or phrase that completes the sentence. Write them in your notebook. A little girl loved the hood so much that she had worn was wearing nothing else since receiving it. And again. Okay, now we just don't read for you one again. Just see had worn mà vẽ bia là hố mình vẽ cái bia mục nó nghe bia này cái nát đây cái crop cái ba lồng cõi này okay and then cái have who đây one day having heard that her grandmother had taken ill Little Red Riding Hood's mother was calling a call that her grandmother had taken and it using perfect and then here's call. Okay, here's your call. Little Red Riding Hood, letter C. Look at letter C. Okay, Little Red Riding Hood promised she would obey what her mother was telling or had told. Promised. Niki past simple. But since past simple, what her mother obey them and I ning prap ning ta nâng cát muốn rồi còn niềng promise một cái prap hai ban promise rồi có promise hai ban prap okay so that we use the word here had told her and set off on her journey that today while Little Red Riding Hood was walking to the forest she met a wolf while okay meanwhile nó thì ní chỉ thom ra và topi vào nó cái present continue no past continuous tense so we use with was walking cannot be niên cầm bông tại thừa bảy mũi cannot be trong bông thừa bảy mũi cannot be cái cầm bông niên cầm bông tại quỳ đồng nát okay in the forest she met niên cầm ban chúc of wolves and he asked her what she was carrying in her basket. So letter E is was carrying. Chẳng letter E letter E was carrying. Su hình just may mới chẳng là sky cho su ấy. Còn này cái punct cái này này. You see? So that. Letter F. He had walked a while by Little Red Riding Hood side anh ấy đang put tụi mình head này cái pra head lại nè phần tay có đặt lại này chữ bowl ok tụi mình head bowl là tầm chấm vì tập pi được cái này vọt mà này tầm put lại này cái tụi mình bowl lên này ok đặc biệt khmau á tay là nó do head vọt cái dừng do tay vọt như ba này chẳng dừng lúc này tranh đấy nè head vọt cái kì nó lúc tranh chẳng he walked a while by Little Red Riding Hood's side letter G
Little Red Riding Hood was opening her eyes and could see the sunlight. You can see could see here. So you probably open. Okay. And the sunlight came through and cái vị order chỉ how to order tam đập đòi Little Red đứng bàn bao nè bỏ niếng khơi sunlight tam đàm chớ hơi đứng bàn khơi đầy rồi có ti clear đứng cứ bị add open the đòi ca chụp bọc chỉ ra. So you see that? Okay. Then opened and was coming. Open and was coming. Oh, sorry. Okay, so that was opening and her eyes and could see the sunlight was coming. Kapong tay chang chlong. Okay, you see. Bao khnai khơi chang smay kapong chlong. Okay, but chẳng này dùng lộn đi chăng. Sự quan mất bàn tay cái lại ní vì bằng hàng pizza cam ở phía mà cả smay practice kapong tay lại cho mà. So now look at this. Past perfect practice. Allow you to be and what mà ta perfect. Nhưng bài là perfect chứ là nhưng bài chẳng tới được có đây vào trong bài đây bài chụp bòn sẽ cái practice perfect present perfect bài là cao bò được bô này tại cao bò được bô bài phải vì chính đều vạ snap nó chỉ là perfect tem đong thôi chẳng là như mưa cả là bot cả perfect. When telling stories, in addition to using the past simple to explain the main events of a stories and the past continuous to express longer action interrupted by a shorter action, we also use the past perfect. Rule là gì mà buồn cái kịp làm vậy? Buồn cái kịp làm thà về đại dương thì tiên rương when telling stories về dương thì tiên rương ấy nắng đòi mình time in addition to using the mình time từ lời ca pra ca past simple đam bay bình dul làm pi sự cảm phiệp sầm khăn rồi có pataka sầm khăn explain the main events eventนี้យើងប្រែថាព្រឹត្តិការណ៍ទៅ of a story នៃរឿងហ្នឹង and the past continuous to express ហើយបន្ថែមទៅលើអាការប្រើ past continuous នេះយើងប្រែថាបច្ចុប្បន្នកាលអតីតកាលកំពុងបន្តយល់ទៅបាច់ប្រែវាក៏បានដែរយើងនិយាយ past simple past continuous ដើម្បីបង្ហាញ to express longer action ដែលគេប្រើ past continuous ហ្នឹងគឺនៅ express longer action interrupted by a shorter action ដែលវាកាត់ផ្ដាច់ដោយសកម្មភាពខ្លីមួយយើងប្រើ past perfect យើងប្រើ past perfect yes និយាយស្រួលស្ដាប់គេប្រើ past perfect នៅក្នុងអតីតកាលមុនពេលសកម្មភាពណាមួយបានកើតឡើងឬក៏គេប្រើអតីតកាលគេប្រើ past perfect នៅក្នុងសម្រាប់បញ្ជាក់នូវសកម្មភាពមួយដែលកើតឡើងក្នុងអតីតកាលមុនពេលសកម្មភាពណាមួយទៀតបានកើតឡើងក្នុងអតីតកាលដូចគ្នាឬក៏ដែលកើតឡើងមុនពេលសកម្មភាពមួយទៀតកើតឡើងក្នុងអតីតកាលអញ្ចឹងណាឧបមាថាម្ដាយរបស់នាងបានប្រាប់នាងថាម៉េចខ្លួនឯងកុំឲ្យដើរចេញពីផ្លូវណាគាត់ក៏និយាយថានាងក៏បានសន្យាថាបានសន្យានៅអ្វីដែលម្ដាយរបស់នាងបានប្រាប់នាងបានសន្យានៅអ្វីដែលម្ដាយរបស់នាងបានប្រាប់អញ្ចឹងសន្យាមុនឬក៏ម្ដាយរបស់នាងបានប្រាប់មុនវាច្បាស់ប្រកបណាស់គឺម្ដាយរបស់នាងបានប្រាប់មុនហើយបាននាងសន្យាគាត់ប្រាប់ថាម៉េចនេះកុំដើរចេញពីផ្លូវប្រយ័ត្នធ្លាក់ឲ្យធ្វើបែកឆ្នាំងឃើញទេឥឡូវយើងមើលកន្លែងនេះឲ្យបញ្យល់ឡើងហ្នឹងឲ្យទាំងអស់គ្នាមើលទៀតឥឡូវខ្ញុំសរសេរប្រយោគមួយចុះshe promise អូខេគាត់បានសន្យានាងបានសន្យា she promised what her mother had told her នេះថានាងបានសន្យានៅអ្វីម្ដាយរបស់នាងបានប្រាប់នេះអាសន្យានេះគឺជា past simple ណាគឺ past simple ដល់ពេលអ្វីដែលម្ដាយរបស់នាងបានប្រាប់គឺយើងប្រើ past perfect នេះយើងប្រើ past perfect នេះហេតុទេបានប្រើ past perfect ដោយសារតែអ្វីដែលម្ដាយរបស់នាងបានប្រាប់នោះគឺសកម្មភាពនឹងកើតមុនហើយនាងបានសន្យាតាមក្រោយ
ហើយការសន្យាទៀតសោតសកម្មភាពទាំងអស់នេះសុទ្ធតែនៅក្នុងអតីតកាលទេឃើញទេយើងត្រឡប់ទៅនិយាយរឿងវិញរឿងកើតឡើងយូរកាលពីព្រេងនេះកន្លងមកដែលបងនាងដឹងថាដៃជាឈឺក៏ប្រាប់ឲ្យយកនំហើយនឹង butter ហ្នឹងទៅឲ្យហើយក៏ប្រាប់ថាម៉េចណែកូនឯងកុំដាក់ចេញពីផ្លូវប្រយ័ត្នធ្វើឲ្យបែកឆ្នាំអញ្ចឹងនាងក៏បានសន្យា she promised what her mother had told her ឃើញទេចឹងម្ដាយរបស់នេះបានប្រាប់ហើយមុនហើយបានជានាងសន្យាតែការសន្យានេះសុទ្ធតែនៅក្នុងអតីតកាលសកម្មភាពទាំងអស់នេះកើតឡើងនៅក្នុងអតីតកាលតែអ្វីដែលកើតមុនគឺនេះម្ដាយរបស់នេះបានប្រាប់ចឹងអាណាកើតមុនគឺយើងប្រើ past perfect ហើយអាណាកើតបន្ទាប់ក្រោយទៀតគឺប្រើ past simple ហើយតកតងជាមួយនឹង past continuous នេះអានឹងយើងប្រើផ្សេងទៀតឧបមាថា continuous ឧបមាថាគណៈពេលដែលខ្ញុំកំពុងតែធ្វើអ្វីមួយឬក៏កំពុងតែឧបមាថាខ្ញុំកំពុងម្សិលមិញ yesterday ណាមកសេមកចុះ yesterday while ឲ្យតែប្រើ past continuous វាចាមាន while ឬក៏ as while I was សម័យគណៈពេលខ្ញុំកំពុងតែ I was walking along the river along the bank of the river along the bank of the river okay សម័យខ្ញុំកំពុងគណៈពេលខ្ញុំកំពុងតែដើរតាមមាត់ព្រែកអីគេនេះកំពុងសកម្មភាពមួយកំពុងតែដំណើរការកើតឡើងស្រាប់តែសកម្មភាពណាមួយទៀតវាកាត់ផ្ដាច់នេះ interrupt នេះកន្លែង interrupted by the short reaction ចឹងI saw ខ្ញុំបានឃើញអូខេaccident អូខេសម័យពេលខ្ញុំកំពុងតែដើរតាមមាត់ព្រែកខ្ញុំបានឃើញនេះខ្ញុំបានឃើញអញ្ចឹងណាកំពុងតែកើតឡើងគឺសកម្មភាពកំពុងដើរមាត់ព្រែកនេះគឺសកម្មភាពកំពុងកើតឡើងដំណើរការអូខេស្រាប់តែបានឃើញអីមួយនេះសកម្មភាពណាដែលកាត់ផ្ដាច់ហ្នឹងគឺគេប្រើ past simple នេះឯងអូខេចឹងយើងមើលខាងក្រៅទាំងអស់គ្នាចឹងយើងគិតថាយើងអាចដឹងណា Yes the past perfect is formed with had past participle ចឹងគេប្រាប់ថាម៉េចនេះគេប្រាប់ថា past perfect នេះគឺត្រូវបានបង្កើតឡើង is formed ត្រូវបានបង្កើតឡើងដោយ had បូកជាមួយនឹង past participle និយាយស្រួលស្ដាប់គឺបូកជាមួយនឹង verb 3តែម្ដងទៅអូខេIIE when I arrived at a party all my friends had gone home ឧទាហរណ៍គេថាពេលដែលខ្ញុំបានមកដល់ពិធីជប់លៀងមិត្តភ័ក្តិរបស់ខ្ញុំបានទៅផ្ទះបាត់ហើយណាអញ្ចឹងមានថាទៅផ្ទះបាត់ហើយអានេះទៅដល់អត់មានឃើញមនុស្សទេឃើញតែដល់ពិធីជប់លៀងហ្នឹងអត់មានឃើញមនុស្សទេមិត្តភ័ក្តិអស់ហើយឃើញតែម្ចាស់ដើមឃើញតែម្ចាស់កម្មវិធីអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចពេលឥឡូវខ្ញុំមើលថា verb 3យ៉ាងម៉េចវាមាន verb 1មិនទេមាន verb 1 verb 2នេះ verb 3 okay good ឥឡូវយើងមើល verb 1នេះឧទាហរណ៍ដូចជា go ហ៎ go when go នេះខ្ទង់ទី3គឺនេះ verb 3គឺ go នេះអញ្ចឹងកាលណាគេប្រើ past perfect had ហើយបូកនឹងខ្ទង់ទី3នេះយល់ទេយើងចាំហើយដើម្បីឲ្យដឹងគេសាប់ខ្ទង់ទី3នេះទៅទិញណា we use it to talk about an event that happened before another event in the past គេប្រាប់ថាម៉េចនេះគេប្រាប់ដើម្បីនិយាយរឿងព្រឹត្តិការណ៍ណាមួយដែលបានកើតឡើងមុនពេលព្រឹត្តិការណ៍ណាមួយទៀតកើតឡើងនៅក្នុងអតីតកាល so this ដូចដែលខ្ញុំបាននិយាយពីលើមកមិញអញ្ចឹងអូខេ so you can see that ជារូបរបស់វាឬក៏ជាក្បួនរបស់វាគេប្រើក៏អញ្ចឹងយើងមើលពេលដែលខ្ញុំមកដល់ពិធីជប់លៀងមិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំទាំងអស់ទៅផ្ទះបាត់ហើយអញ្ចឹងមានន័យថាវាអាណាកើតមុនមិត្តភក្តិបានកើតឡើងមុនព្រឹត្តិការណ៍មិត្តភក្តិទៅផ្ទះបានកើតឡើងមុនអូខេ When she arrived at school this morning she discovered she had forgotten her homework at home ចឹងណាវនៅកន្លែងនេះតែអានេះគឺអតីតកាលហើយណាពេលនាងមកដល់សាលានៅព្រឹកនេះនាងបានដឹងថាឬក៏រកឃើញថានាងបានភ្លេចកិច្ចការផ្ទះនៅផ្ទះនោះ you see that ចឹងអាភ្លេចនេះកិច្ចការផ្ទះរបស់នាងវាកើតមុន Look at transcript point 17.1 on page 233 find one example each tense in the story while
write them in your notebook này tụi mơ làm với này tụi mơ làm với các bạn rồi tụi mơ cái lại đi các bạn này để trong cái glow love the food so much that she had okay this one nè example A ní bạn okay rồi cái cái miền đấy nè miền đi nó về đấy no okay look at this one nè letter C ní còn vị trí thì home rồi đấy okay nhưng như mơ hôm nay là quên nhưng mà tập từ quên thì look at it. Look at the transcript and let label the verbs PS mean past simple and PC past continuous when then with PP mean past participle. Chứ người này bảo bà yes, nhưng đừng nghe past simpleคือตรงที่ปีนี่như past simpleคือตรงที่ปีไอ้บน JP PP นี่คือ past participle คือตรงที่ใบ yes ให้ PC นี่คือ past continuous past continuous toàn tại dư là gì máu vì miền lý đó này chúng ta past continuous toàn tại miền verse verb buộc nâng present participle rồi có dừng là thằng verb ing đi máu anh nó cứ cái past continuous hai nó cứ tụi mình quyết cái chân hay thưa mấy nó mà màu bị nó trăm nó cứ buồn cái thời chân dừng tàu trăm đây là ngọt nè ok lâu dừng mưa bắt to thiệt cái lại nè look at the pictures and complete the sentences with the past perfect of the verb in the bracket. Này cái past perfect này. Và past perfect miền này bà đã có những past perfect ngon thôi, cho bà rồi. Vâng, nhưng đây là past perfect như cái past perfect cứ miền had bộ được tung tỷ 7 miền này bà. Had plus verb 3. Chẳng hạn như đã kể sao mới từ tung thị bày đó và head đấy tụi này lại ní cái đã head nói đặt lố thì tung thị bày báo anh ấy cái lại ní cái miền này cái miền head mũi miền ended miền mũi báo còn đây dừng tàu đăng thang kể sắp đấy vì kể sắp để kể bộ kể sắp lá vì ai chơi kể sắp prime proof nên kể sắp mình prime proof dừng hao thà past tense of regular verb and past tense of irregular verb past tense dừng hao thà okay look past tense regular verb kể sắp đại viêm bài pru cứ kể sắp plus verb plus chúng ta cứ plus ed ed nó cái regular verb rồi thì chúng ta ed phần tay lại class có gì cả time đặt ed đây hiện tại đi màu đây là p là past tense yes past tense of irregular verb okay again này nó bị prime pru luôn nó bị prime pru nhưng mình anh prime thảo điประมาณanh trăm lại nó bán này bị prime pru rồi tinh cô vân cao si set sinh sang sang cái gì đó food pad cái gì đó yeah past tense or regular verb okay chẳng như mơ kia sao từng nó sao tay kia sao bởi tam là mơ tới kia sao từng nó sao tay kia sao đấy regular verb thì chứ còn là time đi bao đi time đi bao nè close nó dừng đã tới and đi máu okay this one okay close okay anh ấy đã head máu hay thì anh ấy ended anh ấy cái phần prime rule thế kia sao mình prime rule time đi thế thì stop stop này còn mình prime rule đấy phần tay be careful cái lại nó dừng be careful đó be careful hay đấy mình nhầm là thật be careful lại nó phải giặt tích phải giặt rằng mình thì prap thà lại nó vì đã ed men hai phần tay tại sao tại kể sao nó vì mình chọc phần đòi nè st op op mình sạ mũi nằm chuyên nhẹ mũi và về chọc bài này kiểu thằng mấy kiểu double the consonant nè nhé nên trâu stop nó từ time be double p collect ở đây thế nhưng đã thuộc vào đó collect okay thank you. And the last time I failed, I think the last time I failed, you say luôn này chứ nè. Think about times you have failed, some of the ways below. What had happened to make you feel that way? When was, okay, the last time you, and then you proud of when was the last time you, okay, you felt embarrassed, you felt very relaxed, you felt sad, you were sad các bạn này, you proud bạn đừng phí đừng mấy nữa. Yeah, nên cho đã tôi felt embarrassed, felt very relaxed, felt sad, felt really happy, felt tired, felt angry,
felt excited, felt frightened. Rico, what was the last time you were embarrassed? Embarrassed ni cứ khmah yên Rico khmah yên như thế khmah kia như very relaxed and I mean relax mean សម្រាប់លំហែកាយមានអារម្មណ៍ថាសម្រាប់ស្រួលខ្លួនដែរយើងទៅ sad ពេលណាឯង sad really happy ពេលណា really happy tired ពេលណា real tired អស់កម្លាំង angry ខឹង excited នេះរំភើបសប្បាយរីករាយ frightened នេះភ័យខ្លាច and what had happened ចុះមានអីកើតឡើងអញ្ចឹងនេះអាសំណួរ what had happened នេះមានអីកើតឡើងមុនពេលដែលអ្នកឯងមានអារម្មណ៍ភ័យខ្លាចនេះអញ្ចឹងគេសួរដេញទៅ past participle what had you done ឯងបានធ្វើអីហ្នឹងទៅ okay so that to tell you part of the last time I felt really happy was on my birthday I've gotten to sleep in and my mom had made breakfast for me then in the afternoon my parents had taken me to my favorite restaurant to eat គេអានេះឧទាហរណ៍នេះណាយើងដូរហ្នឹងតាមហ្នឹងណាThe last time I felt happy or felt really happy ឬក៏ felt really excited ដាក់ចឹងមកវិញមកឬក៏ I felt really frightened ខ្លាចអីគេ last month កាលពីខែមុននេះទៅខ្ញុំបានដេក I got to sleep in and my mom had breakfast នេះដូរមក I got some in ឬក៏ I had fallen asleep so fast ឬក៏ so early ពីក្បាលប្រលប់ចឹងទៅ and then I dream about ghosts អីសពឃើញខ្មោចចឹងទៅអូខេហ្នឹងគឺចឹងមកណា and now look at it យើងបន្តទៅ 7-4 or 7b Little Red Riding Hood the better to see you with my dear អូខេ no the better to see you with មានន័យថាអានេះប្រែថាឲ្យឃើញអ្នកឯងកាន់តែច្បាស់ដោយអីគេមក My dear មនុស្សជាទីស្រឡាញ់កូនជាទីស្រឡាញ់ចៅជាទីស្រឡាញ់ដើម្បីឲ្យបានឃើញចៅឯងឲ្យបានច្បាស់ឬក៏ឲ្យឃើញចៅឯងឲ្យបានច្បាស់ the better to see you with okay unscramble the words write them in your notebook unscramble the word មានដាក់ពាក្យហ្នឹងឲ្យត្រឹមត្រូវឡើងវិញមកគឺត្រឡប់កលិនវាអញ្ចឹងសរសេរវាមកអានេះគេបាទពាក្យនេះគេអានេះគឺ ledge អានេះគេ wang non អានេះគឺដៃតិចទ្វីអានេះ wang non អានេះនេះនិយាយពីចុចអល់ដៃចុចអានេះមុខអានេះគេទី5នេះស្អីគេហ្នឹងអានេះដើរបេះផ្កាបេះអី gather ថាជាបេះផ្កាអូខេបេះផ្កាកាច់ផ្កាកលិចអីប្រមូលនេះទៅនេះគេធ្វើមុខមិនស្មីងស្រីមិនធ្វើមុខខ្លាចអូខេ and this one ស្អីគេនេះអានេះកន្លែងបន្ទប់ភ្ញៀវក៏មានតុកអីមានអីកន្លែងនេះគឺកន្លែងតាំងលំអអីណាPalo គេប្រាប់ Palo អូខេ so now look at number 1 គឺតិចទ្វីគេថាម៉េចតិចទ្វីអត្ថយោទ្វីដែលគេឬក៏ដៃទ្វីសម្រាប់ទាញបិទបើកហ្នឹងគេហៅគេពាក្យហ្នឹងគេហៅអីគេអ្នកនរនេះមិនដឹងទេledge អញ្ចឹងណានេះ ledge នេះគេ curtain អានេះអានថា curtain អូខេ curtain វាងណូននេះចុច press អានេះមុខកតបជាងគេប្រើ cap នេះដើរបេះផ្កាគេអាចប្រើពាក្យ pick ក៏បាន collect ក៏បានព្រោះតែនេះមាន G gather អូខេ sorry gathers អានេះគេធ្វើមុខមាត់ទៅខ្លាចនេះ afraid ត្រូវហើយ afraid okay and this one is palo មានកន្លែងគេអីមានអីណា palo okay so you can see the unscramble the words write them in your notebook say Joseph read and listen to see if you were right about what happened next ចឹងយើងអានមើលហើយឲ្យឃើញថាតើអ្វីតើវាត្រូវអត់អ្វីដែលយើងបានអ្វីដែលកើតឡើងបន្ទាប់មកទៀតហ្នឹងមិនយើងដល់អីគេដល់ចចកហ្នឹងគូសទ្វារមែនទេ the wolf knocked the door ហើយយាយគាត់សួរថា who's there did you predict correctly predict នេះប្រែថាទស្សន៍ទាយតើយើងទាយត្រូវអត់មានអីកើតឡើងមកកែចចកទៅដល់ផ្ទះហ្នឹងហើយគូសទ្វារតើយាយបើកទ្វារអត់អូខេឥឡូវយើងមើលដល់គ្នា It's little red riding hood. I'm bringing you some cake and butter. Please open the door for me, said the wolf.
Chính từ vô của thà vậy ơi cứ chia little red riding hood nhôm vô nôm hay nâng bờ mà ơi xuống bảo thủy chào vô mà ơi bảo thủy hay có thà mấy grandmother said reply oh just press the ledge just press the ledge còn ta chốt cái lực thủy rồi còn chốt châu thuyền đi tới bị bao thôi I'm too weak to get out of bed. Vậy nó có thể mấy I'm too weak to get out of bed. Nhưng mà sao pe vậy cha hơi cọc bị krem rồi kì. The voice pressed the ledge and the door opened. Cái cho press, pressed. Chốt năng tới vì có bạc thủy bạc. He walked inside and immediately ate her up. Có đau chô được không té hay plem nú có si dây năng chô được bát tử. For it's been more than 3 days since he had eaten. Dạ bê bài mình been more chiên pi tràn chiên bay ngày tăng pi cọt bàn si màu si hà si ấy nữa mày cho chọn nó bia tăng pi si hà màu nó một đòn rồi nó bị bay ngày bàn si dây năng kia đó. He then shut the doors and put on grandmother's clothes, pulling her cap down over his face. Yeah. He then shut the door. But we put on it right as sleep back. Khẩu ao rồi bỏ dây chà nó pull her cap tia nhà mũ pare mũ cái tập nắng crop nửa mũ. After that he got into the bed. Đó mà quát châu ra đây. Closed the curtain, but banged on and waited for Little Red Riding Hood to arrive. Rong Cham, Little Red Riding Hood bắt đầu. While the wolf was eating grandmother, Little Red Riding Hood was running after flowers. Cái nào pe đây cho nó cái punct là CJ nhớ nè. Little Red Riding Hood nó cái punct là rút đánh tam bẹt cả đâu mà tôn thôi được. When she had gathered so many that she wasn't able to carry any more.ពេលដែលនាងប្រមូលបេះផ្កានឹងបានច្រើនហើយដែលនាងមិនអាចកាន់មកបានថែមទៀត she continued on her journey to grandmother's house. នាងក៏បន្តដំណើររបស់នាងទៅកាន់ផ្ទះយាយ When she arrived, she knocked on the door. ពេលមកដល់គោះទ្វារតុកតុក In his best grandmother voice. ដើម្បីឲ្យធ្វើឲ្យដូចជាសំឡេងយាយចាស់ម្នាក់បំផុតហ្នឹង The voice called weakly ស្កាយចរហ្នឹងនិយាយដោយសំឡេងខ្សោយ Who's there yeah? It is your grandchild It is your grandchild Little Red Riding Hood I have brought you some cake and butter for mother she said nhưng vậy là cứ chia grandchild chào sấy Little Red Riding Hood bỏ mặt gì nữa nè chào bạn John nôm hay nâng bờ mà ỏi To this the voice had weakly responded đầm bay slide top nâng vậy để điên ban vậy mấy nó cho nó có slide top của bạn vậy chẳng sầm lên sao tôi thà just press the ledge I am not too weak. I am too weak to get out of bed. Just press the ledge. I am too weak to get out of bed. Vậy cha hai soi hai cầu trình mày krem rồi tê chột bà quỳ tâu. As she was walking through the parlor, đã cắt cái line long line ấy tăng không một tục nhiều nữa. Little Red Riding Hood felt afraid and thought to herself, oh my gosh, how strange I feel today. Pe đã cắt nâng Little Riding Hood nâng có kịch nâng luôn anh như thế được lại hay kịch tham ấy. Oh my gosh, how strange I feel today. However, at other time I am so happy to be with my grandmother. Ôi, chắc chúng mình nào đó mấy chùm like ngày ní. Tại tụi bây giờ giang na cái đôi at the time vềคือvề class về coi khiสบายดีๆជាមួយនឹងយាយរបស់ខ្ញុំ Then she had gone over to her grandmother's bed
ต่อมาនាងដើរតម្រង់ទៅក្រែរបស់យាយ and opened the curtain. Grandmother was lying there with her cap covering her face and looking very strange. ទៅដល់ក្រែហើយបើកអួចមកបើកវាំងននយាយរបស់នាងកំពុងតែដេកនៅទីនោះដោយពាក់មុខក្របលើមុខហើយមើលទៅចម្លែក Oh grandmother what big ear you have she said នាងនិយាយថាម៉េចណាអូមកយាយតិចមកយាយឯងធំម្ល៉េះយាយ reply the wolf ចចកឆ្លើយថាម៉េច all the better you hear you read អូយដើម្បីឲ្យមើលចៅឯងស្ដាប់ចៅឯងឲ្យបានច្បាស់ហ្នឹងណា Oh grandmother what big eye you have she said នេះក៏និយាយទៀតមកយាយចុះភ្នែកមកយាយឯងធំម្ល៉េះតែចកក៏និយាយទៀតថា all the better yeah all the better to see you with my dear ដើម្បីឲ្យឃើញចៅឯងច្បាស់កាន់តែច្បាស់ Oh grandmother what big hands and arm you have និយាយទៀតនិយាយបន្តទៀតអូមកយាយមិនគឺមានដៃធំធំហើយអាដើមដៃធំម្ល៉េះ All the better to hug you with my precious child អូក្មេងស្រីដល់ល្អកូនចៅអស់ចៅកូនដល់ល្អអើយមកពីមកយាយនឹងចង់អោបចៅឲ្យបានឲ្យបានខ្លាំងឲ្យបានល្អហ្នឹងណាចប់ទៀតហើយហ្នឹង And now complete the sentences with the correct forms of the verb ឥឡូវគេឲ្យយើងបំពេញវាបំពេញយ៉ាងម៉េច The wolf pressed the latch and the door មានចាំបានអត់ទេ You see that The wolf pressed the latch and the door opened អូខេអាហ្នឹងមក press មកបានវា press and the door opened នេះយើងប្រើមិនណា and the door opened He walked inside and immediately ate her up for it's been more than 3 days since នេះយើងvềតាំងពីអីគេ had eaten អីចឹងមក While the wolf គណៈពេលដែល wolf អានេះយើងគេកំពុងមកនេះ was eating grandmother little again riding hood rain នេះធម្មតាគេថា was eating នឹងហើយវាប្រើ passing form ធម្មតា Number 4 when she gathered so many that she wasn't able to carry anymore วันនេះគេហ្នឹងวันនេះគេ when she was gathering right she had gathered okay see when she had gathered so many okay that's it ចឹងកន្លែងនេះយើងនេះមកចាប់ដល់ okay so gathers while there was okay ជប់ខ្ញុំមើលនេះតិចសិនទាំងអស់គ្នាអូខេឥឡូវខ្ញុំទៅមើលឡើងម្ដងទៀតសំទោសអ្នកនរគ្នាយើងមើលដូចជាយើងមើលសកម្មភាពសិនគណៈពេលឆ្កែចចកកំពុងតែស៊ីយាយរបស់យាយក្មេងស្រីបានរត់ទៅអូអានេះតែចេះអានេះគឺជាសកម្មភាពនេះតែកំពុងតែកើតឡើងទាំងពីរទាំងអស់គ្នាអូខេឥឡូវយើងប្រើ was running ដែរមកអូខេ was running នៅពេលដែលឆ្កែចចកកំពុងធ្វើនេះនាងកំពុងធ្វើនោះនៅសកម្មភាពពីរកំពុងកើតឡើងដំណើរគ្នាអូខេយើងអាចថាកំពុងកើតឡើងដំណើរគ្នាយើងប្រើទាំងពីរតែតប្រើ past continuous at the same time so you can say while the wolf was eating grandmother little red riding hood was running after flowers ខ្ញុំកំពុងធ្វើនេះនាងកំពុងធ្វើនោះយប់មិញគណៈពេលខ្ញុំកំពុងតែអានសៀវភៅប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំកំពុងតែធ្វើម្ហូប you see ជាងសកម្មភាពនឹងវាកើតឡើងដំណើរគ្នាអូខេអញ្ចឹងយើងអាចប្រើបានណាប្រើបានទាំងពីរ Okay, look at number 4. Yubra had gathered her carry anymore. She continues on her journey to grandmother's house. Look at number 5. Then she over to her grandmother's bed and opened the curtain. She walked. Then she had gone. Okay. Then she had gone over ចឹងនាងក៏បានដើររំលងទៅគេ grandmother bed and open កន្លែងនេះគេ
open ទៅណាវាជាប់គ្នាណាប្រើមក open វាអំដៅមក open the curtain grandmother ពេលទៅដល់នេះយ៉ាងម៉េចបណ្ដាអាយរបស់នេះយ៉ាងម៉េច okay was lying or there with her cap covering the face and looking very strange okay that's it វិធីមានតែប៉ុណ្្នឹងណា okay look at sentence 2 4 and 5 decide which order the event in these sentences happen and number them គេឲ្យយើងមើលប្រយោគទី4ទី2ទី4និងទី5ហើយគិតមើលសម្រាប់មើលថាតើwhich order តើមូលលំដាប់នៃព្រឹត្តិការណ៍មួយណាដែលនៅក្នុងប្រយោគនេះវាកើតឡើងហើយយើងដាក់វាមើល2 he walked inside immediately at her បន្តមកទៀតលេខ4 when she gathers carrying ហើយទី5 then she then she នេះគេឲ្យយើងមើលទៅប្រយោគហ្នឹងណានេះ when the children had eaten their fill the witch put Hansel into the cage នេះគេគាត់ឲ្យយើងដាក់វាអញ្ចឹងណានឹងដាក់វាមកណាយើងចង់និយាយថាមួយណាកើតមុនមួយអីយើងមកថាឥឡូវលេខ2ទី2ណា he walked inside and immediately ate her up with bad more than ចឹងមកដល់ពេលទី5ដល់ពេលទី4ហើយបាទwhen she had gathered so many that she wasn't able to carry anymore she continued on her journey around the house then she had gone over ចឹងយើងមើលសកម្មភាពមួយណាកាត់មុនយើងបង្រួមគ្នាបង្កើតពីជារួមគ្នាមកណានេះយើងមកបន្ទាប់ពីនេះយើងអាចថាបន្ទាប់ពីគាត់ឆ្កែចចកហ្នឹងបានស៊ីយាយនឹងហើយក្មេងស្រីហ្នឹងក៏បានមកដល់ផ្ទះឃើញទេឬក៏ក្មេងស្រីហ្នឹងក៏បានមកដល់ផ្ទះក៏បានដែរនេះឃើញមកយើងប្រើជាអញ្ចឹងក៏បានយើងប្រើតាមហ្នឹងមកណា okay ចឹងកន្លែងនេះគេអីគេនេះ look at the sentence 2 4 and 5 decide which order the event in these sentences happen and number them គេសួរថាអាណាគេកើតមុនគេក្នុងប្រយោគទាំងពីទី2ទី4ទី5ហ្នឹងឧបមាថាគេនិយាយថា he walked inside and immediately ate and been more than 3 days since he had eaten នេះយើងគិតមើលថាក្នុងសកម្មភាពបន្តគ្នាក្នុងប្រយោគទាំង3នេះតើកន្លែងណាដែលកើតមុនគេដើរចូលទៅហើយស៊ីយាយចាស់ហ្នឹងនេះហើយគេប្រាប់ថាវាជាង3ថ្ងៃហើយដែលគាត់មិនបានញ៉ាំមិនបានញ៉ាំនេះកើតមុនឬក៏ដើរចូលកើតមុនឬក៏ឲ្យស៊ីយាយហ្នឹងកើតមុនដើរចូលកើតមុនយាយមុនស៊ីយាយឬក៏ស៊ីមុនយាយស៊ីយាយហើយមកដើរចូលហើយeaten ណាមុនគេអញ្ចឹងណាចឹងបើយើងគិតមើលទៅបើយើងគិតថាទៅលើសកម្មភាពនៃប្រយោគហ្នឹងគឺ eaten នេះកើតមុនមានន័យថាអត់បានស៊ីអាហារហ្នឹងតាំងពី3ថ្ងៃមុនមកទៅហើយបន្ទាប់មកបានអា walk នេះកើតតាមក្រោយអាហ្នឹងទី2ហើយបន្តមកទៀត add យាយនេះគឺទី3នេះគេចង់និយាយចេះដាក់ប្រយោគឡើយហ្នឹងគេចង់និយាយទេអូខេតោះនេះឥឡូវយើងមើលប្រយោគទី4 when she had gathered so many that she wasn't able to carry anymore she continued on her journey to grandmother អញ្ចឹងអា gather មុនហើយបាន continue ឬ continue មុនបន្តមកទៀតគេអត់អញ្ចឹង when she had ចានេះវាធម្មតាទេយើងដាក់ទៅប្រមូលផ្កាហើយសិនបើច្រើនពេកទៅបេះទៅវាច្រើនពេកបានរួមកើតអញ្ចឹងនាងបន្តដំណើរកន្លែងបន្តដំណើរនេះយើងដាក់លេខ2មកសកម្មភាពហ្នឹងបន្ទាប់ពីប្រមូលផ្កាហើយបេះផ្កាហើយបានធ្វើដំណើរទៅអញ្ចឹងណាហើយទី5មើលខ្លួនឯងកន្លែងណាកើតមុនថា she had gone over her grandmother that open the curtain អូខេយើងមើលខ្លួនឯងដែលទុកពីងល់អញ្ចឹង find and correct the mistakes as soon as the film started I realized I seen it before ឡើយនេះគេឲ្យរកកំហុសភ្លាមដែលខ្សែភាពយន្តឬក៏កុននឹងចាប់ដើមបញ្ចាំងខ្ញុំដឹងថា I seen it before ខ្ញុំបានមើលវារួចហើយនេះយើង flick អីគេនេះ I had seen once we arrive at the party everybody is leaving ពេលដែលយើងមកដល់ពិធីជប់លៀងនេះពេលដែលយើងបានមកពិធីជប់លៀងគ្រប់គ្នាកំពុងតែចេញដំណើរ
anh ấy dùng past mình will was living is living was was living. I couldn't lock up my bicycle because I left my key at home. Mà nay chả sao bà đây đời sao tại click sao đâu kìa click card môn bà click card môn nhưng I had I had left chứ mà okay. Johnny, I was leaving my house when I had heard the telephone ringing. Đi đôi chỉ trâu hai tí. Đi trâu ấy. When I again. I was leaving my house when I had heard. Khi có phong trên nhầm ná về đểខ្ញុំបាន no អានេះដូចជាខុសកន្លែងនេះឯងអូខេជាងខុសកន្លែងនេះអានេះយើងអត់ដាក់ head ទេ sorry លុប head ចោលដាក់តែ heard បានទេ I was leaving my house when I heard the telephone rang មានន័យថាកំពុងចេញដំណើរបានឮកំពុងចេញដំណើរបានឮឃើញទេចឹងអានេះវាកាត់ផ្ដាច់ពីការបន្ទាប់ We had waited for nearly an hour before the bus left. យើងបានរងចាំជិត1ម៉ោងមុនពេលបាសចេញដំណើរទៅ Okay, this one ចឹងកន្លែងនេះយើងប្រើគេ we had wait នេះគឺត្រូវអានេះ correct. Okay, this one is correct. មិនបណ្ដាលទេ I looked through some old photographs when I found this one for you. When I found ពេលដែលឃើញក្រោយអូខេចឹងកន្លែងនេះមុននេះចឹងកន្លែងនេះមុនយើងដាក់កន្លែងនេះដាក់ថា I had look ហើយណាឬក៏គេ I was looking ខ្ញុំកំពុងតែមើលអូខេ I was looking through some old photograph កំពុងតែមើលខ្ញុំបានឃើញនេះអូខេ one I never been to Paris before so I was really excited to see the answer okay I had never been yes say I had never been Okay, complete with your own ideas. Anh ấy riêng đặt luôn anh thế này. I passed the exam easily becauseខ្ញុំប្រឡងជាប់ងាយស្រួលដោយសារតែអីឧមាថាខ្ញុំបាន I had study hard. Okay, ចឹងមក The teacher was angry with me because okay. I had made okay, made again, made you made noisy again or made noises made us disturb band chứ mà I was very tired because ខ្ញុំអស់កម្លាំងខ្លាំងណាស់ដោយសារតែខ្ញុំអូខេដោយសារតែអីគេ I had worked hard ចឹងមកបាទ Okay I had worked hard sorry I had worked hard ដោយសារតែខ្ញុំធ្វើការយ៉ាងខ្លាំងហើយក៏ I had walked a long way ចឹងទៅបាទ I didn't want you to go to the restaurant because ដោយសារគេដាក់ខ្លួនឯងណាខ្ញុំមិនបានទៅពិធីជួបកណ្ដាលភោជនីយដ្ឋានទេដោយសារតែអីចឹង I couldn't take any photographs because I couldn't ខ្ញុំបានថតរូបថតទេដោយសារតែអីយើងដាក់ខ្លួនឯងទៅអាហ្នឹងគឺយើងរកនៅខ្លួនឯងទៅដាក់ខ្លួនឯងទៅអូខេបន្តមកទៀតយើងមើលរបស់យើងឡើងវិញមកអូខេយើងទៅបន្តទៀតអានេះគេcomplete your own idea and you can see the picture អានេះយើងមានរូបថតទៀតអូតាមពិតទាំងអស់គ្នានេះតាមពិតយើងអាចយករូបភាពនេះរីពូតជាមួយគេថាខ្ញុំប្រឡងចប់ដោយសារតែប្រឹងរៀនណា I passed the exam easily because I had studied hard ទេចឹងមក I had studied hard មកពីខ្ញុំបានរៀនប្រឹងប្រែងរៀនសូត្របានប្រឡងជាប់វិញទី2នេះ The teacher was angry គ្រូខឹងដោយសារគេ with me because I had គេនេះមានសំឡេងឬក៏មានឮសំឡេងអីណាអានឹងឮសំឡេងអីគេហ្នឹងយើងដាក់ហ្នឹងមកអូខេយើងមើលអានឹងស្អីគេសំឡេងអីគេអាហ្នឹងអាចថាឮសំឡេងអូខេនេះខ្ញុំ I was very tired because ឡើយនេះយើងមើលរូបភាពអូខេខ្ញុំភ្លេចប្រាប់ទៅខ្ញុំក៏បានមើលដែរសំទោសអញ្ចឹង I had គេនេះ I had write wrote
Chẳng nghe ride road đây rồi cái chỉ con này I had road cái gì mà rồi gọi cái I had rode bicycle mấy chứ mà okay is it ride the road okay chẳng mơ năng từng học nhiều mà hay đặt luôn này chứ đấy nè chỉ con rồi còn chẳng mấy thì road I had road thì chẳng má rồi có bicycle yes okay nói chung mơ lần bấy mấy cái này kiểu chỉ con ngay vậy chứ nghe okay oh sorry I had ridden not rode okay này việc tung thì bây giờ probably ridden đó ridden này cái long hour vậy đó hay cái tí chừng nào luôn ai mà anh tẹt tôi cái I didn't want to go to the restaurant because ấy chừng mà nè dừng từ xây luôn ai miền rụp hiệp ní mấy đứa nhận mấy anh ấy camera nhận mấy và bạn tháo rồi sao camera okay lo dừng mưa cái line number 17 see Little Red Riding Hood save bạn nè save lại mình ta trâu bạn cái sừng cua trâu bạn cái chui sừng cua match the word in the box to the correct pictures write them in your notebook number one anh ấy cứ đôi chút bài sát chẳng thì pi cứ vào buông và hai bị vào buông thì bấy giờ pi bờ nét bằng sắt thì buông gì pi bờ nét luôn nét để thấy khơi hà một mẹ sọt giật ní cứ smoke hay thì buông ní cứ gì pi sách đây cái hành chia chấm nét okay so we have the word hunter nó như bài thế hunter như bài thế riêng bày slice bài thế chấm nét pelt nó cứ bay đại miền rôm sạch nó chọp nó cứ điện belly cái bà pua snow nó cứ sờ mộc okay chân number one is pelt number one is pelt this one is number one number two is belly number three is hunter number one bò bánh number four is snow smoke and number five slices. Okay, now look at it. What's your prediction? Nói dân tia tham mày, mấy tia mình xây nước ban một bạc uất hay đừng bạc uất ấy nữa. Anh chị mua dây năng. Read listen to the last portion of the story to nói dân mưa vẽ trong cõi rương. Nè, rương trong cõi kì. Finally, little Red Riding Hood had said to her grandmother, "Oh, grandmother, what's a large mouse you have?" Chẳng trong cõi mình xây đến các bạn dây từ can dây đừng tháo gì mấy cái miếng mót thông lại tọa pin năng máu như vậy all the better to eat you with next he jumped over the bed on top of the little Red Riding Hood and ate her up okay về đại đo cái lại dùm luôn nó nghe cho nó còn lột tranh bị kề máu từ crop về lên này on top of the tall nó hay cái này có bát thằng một thùng nó cứ đầm bay si chào ai nè bàn cho được si chào ai đúng á as soon as he had finished chẳng lấy si plot á as soon as he had finished his tasty bite he climbed back into bed fell asleep and in a minute was snoring very loudly as soon as plim pe si hơi nó this tasty bite si tôi ngắn cầm tôi ngắn he climbed back into bed conឡើងទៅក្រែវិញទៅដេកវិញដេកលុះក្នុងនាទីហ្នឹងប្រហែលនាទីក៏មកដេកលុះហើយសមុខខុលឬខ្លាំងទៅមកទៀត a hunter was passing by មានព្រានព្រៃម្នាក់កំពុងតែដើរកាត់ he thought it was strange that an old woman was snoring so loudly គាត់គិតថាម៉េចគាត់គិតថាវាចម្លែកដែលនិយាយចាស់ហ្នឹងសមុខលឺអញ្ចឹង so he took a look តមកគាត់ក៏មើល he stepped inside the grandmother's house and in the bed there lay the wolf that he had been hunting for such a long time គាត់ដើរចូល step ហ្នឹងគាត់ដើរចូលទៅផ្ទះរបស់យាយហ្នឹង and in the bed there lay the wolf នៅលើក្រែហ្នឹងស្រាប់តែឃើញឆ្កែចចកដែលគាត់តាមបំបញ្ញជាយូរមកហើយ he has eaten the grandmother but maybe she can still be saved គាត់
mày đã việc bạn xí gì nâng ơi mình tay hai chị gì nâng ai chui trong cuộc bạn I want to shoot him nhưng mình shoot mình bắn gì đấy thought the hunter instead he took a knife and cut the wolf's belly open chấm nụ ấy bắn nhá instead nè chấm nụ ấy bắn chấm nụ ấy shoot nè instead shooting him nè or shooting him nè có tiền cái bật máu hay cắt cái bao pu cắt cái bao pu cái cho chanh rồi cắt chanh nó he had cut only a few slices cắt ban là pi bay chấm nè pi bay khoách then he saw the red hood shining through បន្ទាប់ពីកាត់ពុបសារគាត់បានឃើញអាកណាត់នេះអាកណាត់ឬក៏អាមុខដែលគេពាក់ក្រោកក្បាលពណ៌ក្រហមហ្នឹងបាទ shining វាមានពន្លឺភ្លឺចេញមក he cut a little more កាត់បន្ថែមទៅទៀត and the girl jumped out and cried កាត់តែទៅទៅក្មេងស្រីហ្នឹងលោតចេញមកហើយស្រែក oh I was so frightened it was so dark inside the wolf's body អូយខ្ញុំខ្លាចខ្លាំងណាស់នៅក្នុងហ្នឹងគឺងឹតឈឹងក្នុងពោះរបស់កឆ្កែចចក and then the grandmother came out alive also និយាយចេញមករស់ដែរ then little red riding hood grabbed some large heavy stone បន្ទាប់មកក្មេងស្រីម្នាក់ហ្នឹង grab ទៅក្តាប់យកថ្មធំធំមកធ្ងន់ធ្ងន់នោះ they filled the wolf's body ដាក់គេ wolf's body នេះដាក់ឲ្យចូលឡើងពេញក្នុងពោះកែចចក when he woke up and tried to run away ពេលដែលញាក់ឡើងពេលដែលវាក្រោកឡើងវាព្យាយាមរត់ the stone was so heavy that he fell down and died ហើយថ្មហ្នឹងវាធ្ងន់ហើយវាក៏ដួលក៏ស្លាប់បាត់ទៅ after that the three of them were happy បន្ទាប់មក3នាក់ហ្នឹងក៏សប្បាយចិត្ត the hunter took the wolf's pelt ការព្រានព្រៃហ្នឹងបានយកស្បែកកែចចកមានរោមមានអីហ្នឹង the grandmother ate the cake that little red riding hood had brought យាយនោះក៏បានញ៉ាំនំដែល little red riding hood យកមក with butter spread on the top ជាមួយនឹង bơ នៅលើវា and little red riding hood thought to herself តែ little riding hood ហ្នឹងបាននិយាយថា as long as I live ដរាបខ្ញុំនៅមានជីវិតI will never leave the past and run off into the forest by myself if my mother tells me not to ដរាបណាខ្ញុំនៅមានជីវិតខ្ញុំនឹងមិនចាកចេញពីផ្លូវដើរចេញពីផ្លូវហើយរត់ចូលទៅព្រៃដោយខ្លួនឯងទេប្រសិនបើបាក់ខ្ញុំមិនប្រាប់ឲ្យខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងបើសិនជាប្រាប់ខ្ញុំមិនឲ្យធ្វើអញ្ចឹងនេះគឺជា morality នៅចុងក្រោយមួយដែរយើងទៅណាអីកុំឲ្យចេញឆ្ងាយពីផ្លូវដែលតាមដែលទៅនឹងពូជួនកាលទៅទៅឡើយជប់ចែកណាមួយទៅវាយឺតពេលយឺតការអីជាដើមអូខេយើងឡើយនេះយើងមើលអរនេះ the girl was called true fall ណាយើងនិយាយ true fall the girl was called little red riding hood because she always wore a red hood នេះ correct okay she was taking her grandmother some cake and butter because it was her birthday. No, this is wrong, right? Fall. Little Red Riding Hood was afraid of the wolves and ran away from him. Little Riding Hoodនឹងខ្លាចឆ្កែចចឲ្យរត់ឆ្ងាយរត់ចេញពីវា No, this is fall, right? Okay. The wolves wanted to eat Little Red Riding Hood. True. True. The wolves ate grandmothers and then hit នេះលាក់ពួន while waiting for little អូខេត្រូវនេះស៊ីនិយាយនឹងហើយបន្តមកទៀត hit while waiting for riding hood little red riding hood thought her grandmother had large hairs and hand នេះត្រូវខុស number 5 is it true right true ជិបសំមើលទី5 the wolves ate grandmothers and then hit while waiting ហើយ hit នេះពួននេះដូចជាមិនពួនទេណាអត់ពួនទេបើអត់ពួនខុសហើយអានេះមានពួនណាអូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះខុសទេណាអូខេ good okay and number 6 little riding hood thought her grandmother had large okay ត្រូវហើយ the wolves ate little red riding hood and fell asleep okay នេះត្រូវ the hunter shot the wolvesព្រានព្រៃបាញ់ no
The hunter took the wolf's fur, your rôm sắt, nâng tàu, through. Okay. Little Red Riding Hood wanted to run off into the forest and gather flower again. No, this is not correct. Okay, chương lại này tells your partners about, choose a situation. Okay. Okay.បន្តមកទៀតគេថាម៉េច With the partner, correct all the false sentences in your notebook. នេះគេឲ្យយើងកែប្រយោគណាដែលខុសហ្នឹងនៅក្នុងសៀវភៅរបស់យើងចឹងកន្លែងនេះយើងមើលកន្លែងខុសឲ្យកែវាទៅមកថាទី2ខុសមែនទេ She was taking her grandmother some cake and butter because it was her birthday. No, កន្លែងនេះគេដោយសារតែយាយឈឺ because grandmothers គេ was sick ចឹងមកចឹងណាកែតាមហ្នឹងទៅកែខ្លួនឯងអូខេបន្តមកទៀតយើងមើលនៅក្នុងនេះគេ tell your partner about ប្រាប់ដៃគូរបស់ឯងអំពីអីគេ choose a situation ជ្រើសរើសស្ថានភាពមួយ and answer the questions about it ហើយនឹងឆ្លើយសំណួរពីវា the worst thing you did as a child រឿងដែលអាក្រក់បំផុតដែលអ្នកបានធ្វើកាលពីនៅក្មេង the most embarrassing moment of your life រឿងរ៉ាវដែលគួរឲ្យខ្មាស់អៀនបំផុតនៅក្នុងជីវិតរបស់អ្នក an unusual experience you had បទពិសោធន៍រឿងរ៉ាវដែលជួបប្រទះវាខុសពីធម្មតាវាចម្លែកតែអ្នកធ្លាប់ជួបជាមក the bravest thing you ever did រឿងរ៉ាវដែលក្លាហានណាដែលក្លាហានបំផុតរឿងរ៉ាវដែលឯងហ៊ានបំផុតដែលធ្លាប់ធ្វើ the best vacation you ever had ថ្ងៃជប់សម្រាកវិស្វកាលដែលល្អបំផុតដែលអ្នកបានធ្លាប់មានពីមុនមកចឹងទៅ your idea ហ្នឹងគឺគំនិតរបស់អ្នកឯងនេះដៃដាក់ទៅហើយយើងសួរថាតើរឿងរ៉ាវនោះវាកើតឡើងនៅពេលណាអូខេ where did it happen វាកើតឡើងនៅកន្លែងណា when did it happen វាកើតឡើងនៅពេលណា what were you doing តើអ្នកកំពុងតែធ្វើអី what happened next តើមានអីកើតឡើងបន្ទាប់ how did you feel តើអ្នកមានអារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចដែរ tell your story to your group ចឹងប្រាប់ទៅឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍គេមួយនេះគេថាម៉េច My most embarrassing moments happened when I was in grade 6 and I fell onto my best friend's birthday cake. I got cake all over my pretty yellow dress. The party was outside under a tent, but it was raining. When her mother was walking outside with the cake, I wanted the spot next to her and ran to get close so I could take a photo. While I was running, I tripped over a chair and fell right into the cake. I felt horrible. My new dress was covered in cake, and I had ruined the moment. After that, everyone with the mobile phone took a photo of me covered in the cake and crying. Okay. ចឹងនេះគេថា my most embarrassing moment នេះគឺព្រឹត្តិការណ៍រឿងរ៉ាវដែលគួរឲ្យអាខ្មាស់អៀនបំផុតនោះគឺកើតឡើងនៅពេលដែលខ្ញុំរៀនថ្នាក់ទី6ខ្ញុំបានដួល for fail នេះបានដួលទៅលើនំ birthday ខួបកំណើតរបស់មិត្តភក្តិដ៏ល្អបំផុតរបស់ខ្ញុំហើយក៏ខ្ញុំអានំនឹងឯងវាគេនេះវាប្រឡាក់ពេញទៅលើរោគពណ៌លឿងរបស់ខ្ញុំពីជជព្រានៅខាងក្រៅធ្វើនៅខាងក្រៅទេប៉ុន្តែខាងក្រោមតង់មួយ under the tent but it was raining ប៉ុន្តែវាកំពុងតែភ្លៀង when her mother was walking outside with the cake ពេលដែលម្ដាយរបស់នាងកំពុងតែដើរខាងក្រៅជាមួយនឹងនំកាន់នំមក I want to take a spot next to her ខ្ញុំចង់ទៅចូលក្បែរនាងក្បែរគាត់ហ្នឹង and ran to get close ហើយទៅចង់ទៅជប់ក្បែរទៅរកកន្លែងទៅជប់ក្បែរខ្ញុំបានរត់ឲ្យទៅជិត so I could ដើម្បីខ្ញុំអាចទៅគេថតរូបជាមួយបាន While I was running ពេលដែលខ្ញុំកំពុងតែរត់ I tripped over a chair រត់មកដួលជាន់ទៅលើកៅអី and fell right into the cake ហើយក៏ដួលនៅចំពីមុខនំតែម្ដង
I felt horrible មានអារម្មណ៍ថាខ្មាស់គេឬក៏មានអារម្មណ៍ថាពិបាកមែនទែនឬក៏មានអារម្មណ៍យ៉ាប់យឺនមែនទែន My new dress was covered in cake សម្លៀកបំពាក់វាពោពេញទៅដោយ cake and I had ruined the moment ហើយខ្ញុំបានធ្វើឲ្យខូចកម្មវិធីនឹងទាំងអស់តែម្ដង After that everyone in the middle in the mobile phone គ្រប់គ្នាមិត្តភ័ក្តិទាំងអស់គ្នាយកទូរស័ព្ទដៃមក smartphone នឹងមកថតរូបម្នាក់មួយ cover in the cake ដែលមាននំពេញខ្លួនឬក៏ប្រឡាក់ពេញខ្លួនហ្នឹងហើយ and crying ស្រែកយំម្ដងអូខេចឹងវាជារឿងរបស់យើងហើយរឿងនេះគឺចប់ដំណឹង tell your story to your group ចឹងកន្លែងនេះគេរើសយកតែ embarrassing មួយមកនិយាយណាហើយចឹងខ្លួនយើងអាចយកអាណាមួយក៏បានដែរយកពីអីគេដើរលេងសប្បាយបំផុតនេះក៏បាននេះ best vacation មកនិយាយតែម្ដងបានពេលដែលយើងនិយាយថាវាមានអ្វីកើតឡើងគឺគេ best vacation ជាងមក where វានៅឯណានៅកែបនៅប្រទេសនោះនៅបូកូឬក៏នៅឯណាអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែទីសំខាន់តើវាកើតឡើងនៅពេលណាកាលពីខែមុនឆ្នាំមុននេះយើងមកអូខេអញ្ចឹងបន្តមកទៀត what were you doing ពេលហ្នឹងគេកំពុងធ្វើអីដើរមើលទេសភាពមើលអីអញ្ចឹងទៅឬក៏លេងឆ្នេរខ្សាច់ឬក៏មើលពកមើលអីអញ្ចឹងទៅ what happened នៃចុះក្រោយមកមានអីកើតឡើងទៀត how did you feel អញ្ចឹងមានអីទៀតយើងមើលគំរូរបស់គេយើងអាចធ្វើតាមទៅ and then congratulations you finished unit 17 tick យើងដាក់សញ្ញា tick នេះ nothing that you can do គេដូចនៅស្រាប់ I can use the narrative tenses to tell a story យើងអាចនិយាយអំពីកាលដែលរៀបរាប់ឬក៏និយាយអំពីកាលអតីតកាលដែលយើងយកមករៀបរាប់ពីពណ៌នាឡើងវិញហ្នឹងដើម្បីនិទានរឿងអីទៅ I am able to use the past perfect to talk about events that occurred before another past event. Okay, បើយើងអាចធ្វើនឹងបានក៏យើង tick វាទៅណា Okay, that's all អញ្ចឹងយើងចប់សពគ្រប់នៅនេះហើយអូខេអរគុណច្រើន